Suara itu adalah boom. Teman-teman, hari ini kita akan ngebahas Sonic Boom, iya kan Ayah? Iya, Sonic Boom itu apa sih Miko? Ayah juga baru tahu. Kecepatan pesawat. Kecepatan pesawat. Dia tuh Jadi, kayak dia ceritanya gimana ceritanya? Jadi ada pesawat tuh lewat Pesawatnya pesawat baling-baling apa pesawat jet? jet. Jet. Tapi jalannya pelan. Terus mengeluarkan suara kecil, habis itu tiba-tiba menggede. Membesar. Iya, lingkarannya. Jadi itu yang namanya Sonic Boom. Iya, kalau pesawatnya diganti kecepatan Sonic, Supersonic gitu ya? Supersonic, habis itu nanti kenceng, itunya suaranya muter-muternya ke belakang. Oh, jadi suaranya itu kayak ada gerakannya ya? Iya, itu dinamakan boom. Boom. Iya, boom. Jadi kalau misalkan ada pesawat, kemudian pesawat itu menggunakan jet, terus ada suara itu adalah sonic. Kemudian Bukan. Suara itu adalah boom. suaranya adalah boom. Bukan. Kalau kecepatannya Sonic, moodnya Sonic jetnya, nanti boomnya nanti ke belakang. Ke belakang ya? Iya. Boom itu suara juga, bukan? Boom itu maksudnya nanti kalau di rumah kita pas kita lihat di jendela, terus ada pesawat lewat tapi dengan mode Sonic Boom, itu sangat berbahaya. Berbahayanya gimana Miko? Itu bisa Menyebabkan memecah kaca. Hah? Berarti suaranya kayak suara yang oktav tinggi ya, kayak suara penyanyi yang suaranya tinggi jadi sampai bisa memecahkan gelas gitu. Oh, Sonic Boom itu. Emang Miko ngomong-ngomong Sonic Boom awalnya dari mana taunya? Dari YouTube. Dari YouTube. Bahas tentang apa YouTube-nya Sonic Boom itu? Pesawat atau apa? Mainan? Sonic. Bahas tentang Sonic Boom. Bahas Sonic Boom. Soalnya pas di channel itu ada yang banyak komen itu Sonic Boom. Sonic Boom. Jadi Sonic Boom itu adalah suara yang dikeluarkan atau gelombang frekuensi yang dikeluarkan ketika pesawat jet itu lewat, dan apabila pesawat itu terbangnya rendah dan kecepatannya tidak terlalu tinggi, pelan, dia bisa mengeluarkan Sonic Boom yang bisa memecahkan kaca. Intinya adalah Sonic Boom. Yang pelan itu tidak bisa memecahkan kaca. Oh, kalau kenceng baru bisa memecahkan. Iya. Oh, jadi kalau pesawatnya lewat kenceng dan itu dekat rumah kita bisa memecahkan kaca. Makanya pesawat terbang itu jet terbangnya nggak boleh yang rendah-rendah, kecuali pesawat tempur kali ya kalau keadaan perang ya. Jadi itu pelajaran hari ini adalah Sonic Boom. Jangan lupa ya like dan subscribe-nya yang di bawah sini. Dan kalau kalian suka video ini, like ya. Dadah. Salah. Jangan lupa ya like dan subscribe-nya yang di bawah sini. Kalau kalian suka video ini, kalian boleh share ke teman-teman kalian. Dadah.